Di ma lah anak den ko? Pulang-pulang jak pagi doh. Wah. Cari mah. Set. Ko preman ko, cito buruang a ko. Oh, sembarang ko mah. Amuah ko doh. Oh, di tampek kini lah lamo lo ndak ado sungai masal lah. Iyo, raso awak di ujuang tu ado sungai masal mah. Di ma kini ado situ tu? Woi, cerita kalian tu. Woi. Wah, cerita kalian tadi, ah? Manga, Bu, manga, Bu, cerita buruang kalian. Eh, ndak ado doh, Bu. Cerita buruang kalian. Cerita buruang kalian, ah. Ndak, Bu. Buruang kalian, ah. Ndak, Bu, ndak, Bu. Marah. Cerita. Woi. Si Sapron lah sunek. Alun. Ancak sunek lah, ado sunek masal sinan lah. Di ujuang tu, bah. Ah. Di ma? Di ujuang lah. Ado sunek masal lah. Sunek masal. Lah, Sapron mah ya. Iko mancari ah, pagi pulang. Tolong cari ah. Di ma Sapron ko, Bu, liek sobok, Bu. Bu, manga sinan, Bu. Weh, kama kalian jalan siko? Siko lah. Ma Sapron? Strike, oi. Strike. Mamanciang sinan nah. Manga situ? Mamanciang eh? Deh, nak den lai kin malu yo. Wah. Turuik ya. Turuik lah. Pulang, Kang. Pulang, pulang, Bu. Alamak. Yo, yo. Ah, lah, sunek wak lai, sunek, sunek. Eh, indak doh, indak doh. Ah, bae indak, dang? Sakik, sakik, takuik awak. Ah, indak. Pai bali mainan, wak. Ya, jadi di mano, di mano, capek lah. Capek lah. Tapi banyak mainan tu. Banyak, banyak. Nah, rancak deh. Eh. Barek, Mak. Dang. Woi, yo nak talok sakik. Ndak ado doh, ndak ado sakik tu. Mainan banyak tu dalam. Sini tu, ah. Ndak ado doh. Tu, cemen tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk. Silakan duduk, Bu. Antri. Tunggu antriannya ya, Bu, ya. Yang berikutnya. Tiga. Yang berikutnya. Capeklah ka sunek ndak ko. Duduak siko. Lalok, Teteh, lalok, lalok. Iya, mantap. Ma barang paja ko? Ndak barang paja ko ndak, kan? Ah, kamari, jiran, tengok siko banta. Ndak bawa barang baa, Pak. Eh, caliak dang ko. Lai ado nampak dang ko? Lai, tu kan ketek palo buyuang tu. Nyo ketek lo tu. Ketek je paja yo. Episode salah lah. Ah. Putiah ni, Pak. Ois. Ah. Tahan, tahan, tahan. Tahan. Tunggu, tunggu. Sabanta lai sudah. Abih sado atau saparampek? Sabar, sabar, istighfar, istighfar. Saparampek se. Istighfar, istighfar. Baco istighfar. Alah, salasai. Ketek punyo paja ko dang, ah. Ketek. Ketek punyo nyo kacing, ah. Indak lagi. Alah, beko lagi gulo-gulo di rumah deh. Ah, duduak lah, duduak lah. Alah, alah, duduak lah, yo. Apo pantangannyo, Pak? Pantangannyo? Ini dak ado pantangannyo, ka dapek banyak makan talua, makan bada-bada masiak, ikan padang harus dipabanyak. Makan talua tu. Makan talua jadi duo. Tu paralu tu. Talua, ikan asin, cirik tek bijak, dan ikan padang. Lai jaleh? Iyo. Ah, kecek ndak mah di rumah, deh? Iyo. Oke, lah, silakan keluar. Jan lupo, nak? Iyo. Yang berikutnya. Nomor 451. Yang berikutnya, nomor 41. Off! Paja ko. Capek kamari. Ang ka sunaik ndak ko? Yo. Abi tolong bimbiang ajudan. Ko pasti. Oh, pastilah. Silakan duduk, Nak. Duduk. Baik, duduk. Buka tas, buka tas. Ha. Beko lagi gulu-gulu anaknyo ya, Bu, di rumah ya, Bu. Ha. Lalok, lalok, lalok. Lalok, elok-elok. Tungguan palo. Lah. Bu, Bu, bara umua ko, Bu? 20 lah, Pak. 20 lah gaek, baru buek siko. Iyo. Oh, ado paling tahu, Pak. Bantuan siapa lah, kalau Pak, ya? 21. 20. 20 lah, Pak. Ah, jadi, pakaikan sarung dulu, deh. Iya, Pak. Pacian nyo, nyo manggaranjang rajang mah. Soalnyo lah jadi tuo. Ah, pakai ni sarung. Lah, aman, Mak. Aman, aman. Sakik-sakik saketek, langsung gigik-gigik samuik teh. Cik, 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 cik. Kambang kaki ang. Kencang baranak angko. Kambangan stek. Ayo-ayo nyo mah. Buka lah sawah tu. Bialah. Main salek ni suduik se. Ambiak guntiang. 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 Siap, Komandan. Lah, elok deh, Pak. Guntiang se. Tapotong sado, Pak. Oi, indak. Ndak panjang-panjang ambiak tu. Udih, sakik, Pak. Ats, alah, sabanta, sakiknyo sabanta. Tahan, tahan, deh, tahan. Ondeh. Kok dia aman? Ndak tolok deh guntiang, ndak cetok. Ndak, ambiak buku panduan lah. Buku panduan? Yes. Buku panduan. Ko kareh ko. Soal barang lah tuo. Kareh bak apo lo, Pak? Kareh. Kalau untuak barang nan kareh, sadiokan apo ko? Ladiang. Ado ladiang? Ladiang lai, Pak. Ha. Oh, ladiang bagai ko mah, Pak. Ndak sakik doh, ndak sakik doh, Diak. Oh, dia barumpuik bana. Ndak barumpuik, balangau, yo. Ndak, yo talok dah ladiang. Wih, sakik, Pak, elok, Pak. Tanang, tanang, Diak. Ndak, kok ladiang ado? Atan lu. Tilak talok ekor. Ladiang lah awak sah tadi, Pak. Tapi kok bencah dah bengkok dah, mah. Untuk metode nan katigo, garagaji. Kalau ndak talok pakai garagaji, ndak talok dek ladiang pakai garagaji. Aduh, aduh, Pak. Wah. Tandangan kue. Mandasiang bunyi dah, wah. Ha. Raso nah. Alah, majar gaji. Yang metode lain dah. Alah, awak sah tadi, Pak. Ndak talok doh. Wah, yo. Metode nan kaampek, kalau ndak talok pakai garagaji, pakai guntiang bungo. Guntiang bungo, awak kalai. Kareh konyang, ai, si ko. Mangko tu dari ketek sunek. Iko basi putuih dia, Pak. Iya, jan dicubo dulu. Oh, elok, Pak. Ambil konyang aja, Pak. Oh, iyo, Pak. Pacian stek. Udah. Dak juo lo. Oh, deh, Pak. Tunggu lu. Duduk ah, lalok, lalok. Lalok. Lalok, lalok, lalok. Iko lah lalok ko mah. Jan makiak nah. Tangah anak urang lalok. Udah, Pak, sakik, Pak. Inyo dah suruah lalok dah waang doh. Inyo tagak se dari tadi, ha. Lah, lah. Dak talok pakai guntiang urang. Cubo sakali lai, Pak. Gak koren tak, Pak? Udah. Alah, lah, dak talok doh, ha. Bengkok guntiang dah. Oi. Metode nan kaampek, kalau ndak bisa pakai guntiang bungo, pakai sinso. Tu nan terakhir. Sinso, Pak. Ndak talok se mati ang lai di urang lai. Sinso, tolong sinso. Model batang beringin aja, Pak. Beringin tuo mah. Sinso. Kalau beringin tuo mah model itu. Bulu pawak engkol, Pak. Jengkol masih luar tadi. Wih. Oh, iyo, Pak. Alah, salasai, alhamdulillah lah. Sudah tadi ya. Lai baujuang, den tingga sasenti tu ang. Woi. Daripado dak baguno, se guno ang. Deh. Woi, Pak, cayia, Pak. Lah. Cayia. Lah, sudah, lah, sudah. Salamaik, Bu, anaknyo, Bu. Salamaik. Aduh, yo. Salamaik lai. Yo, lah. Pulang lai. Salamaik lah pulang. Makasih, Pak. Beko tibo di rumah, jan lupo main sepeda, bawa Honda, standing, standing, main bola kaki, yo. Banyak makan ikan panggang. Di talua dadar. Ah, siap-siap Sopron sunek kan? Ah, nak gilo Sopron lai doh. Pulang, Mak, lai. Pulang, pulang. Mano? Trum. Ah, siap-siap Sopron sunek kan? Ah, nak gilo Sopron lai doh.